Kenapa? Ngawakan titiang Gusti Patih sampun ngemedal niki kari ujan lebat sekali. Ale, ale. Saking ading-ading. Sudah mulai. Anda jam berapa ini? Jam 3. Luung, bos bintang film nasional, Mister Kadir. Selit jam 8 mulai. Payu maan aerobik di pura tuh. Langsung menyekan di koral itu. Kemudian asam urat, asam lambung, cocok, astungkara, swastiastu, semeton titiang sareng sami. Panjak Ida Betara. Dingin. Tiang gelem ini. Aku dia. Kalau bukan karena yang ada di atas sana, untuk apa kita megadang sing lah kai? Ulian. Aku nak Bali deh ya. Yén ané tepuk ke cek guguné ya, asa sing tepuk ke sing guguné. Sakit niki leluhur ngranang apa? Sing ada sakit niki rangda ngranang guguné. Makanya jani harus onyum lajah ngeliak. Kenapa? Liaké pun mulai punah. Berpikir naké nguruk ngeliak zaman jani. Calonarang semakin liu, ngundang semakin bek, liak semakin sedikit. Liu bangkéné masem jani. Kenapa liaké berkurang? Mundut Tirta di jani ke? Sing luung kéné ngéné aku Mundut Tirta nih. Ten. Gaya. Luung sing gayané ngapa aku kéné. Iraga berpikirnya Tirta di segara punutnya. Apa tidak tukad pangkung? Sing. Wis tiang bujak stres to. Jani kéné guminé to. Iraga cuaca ba sing kena benarka, situasi ba sing kena bengrambang. Pariwisata di Bali ramé, macet, segala macam muncul, isu muncul. Oh, bo, bo ngripis, bo. Oh, né mobil tangki, né penyebab ya itu. Tuh. Nah, makanya raga né pang bener-bener lan bareng-bareng sapunapi antuk ngawit rahinané mangkin ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti ring linggih Ida Betara Sesuunan sareng sami sané mapoyangan niki ing Dalem Batu Renggong. Dumadak dumagi iraga sareng sami nyidang slamet rahajeng rahayu pakedék pakenyung paras paros sagilik saguluk saluung-luung sabayantaka. Kesugihan nak Bali sing ada apa. Kesugihan nak Bali besik nyama, nyama yén sing ngelah nyama sing sugih. Dua, kesugihan nak Bali napi? Kemulan. Yén sing ngelah kemulan sing sugih. Karena modal awal untuk mencapai generasi-generasi muncul uling kemulan. Maka nak dua, nak dua pidan madan rong telu to kemulan, tujuan akhir orang Bali kemu. Kemulan lah. Ajak kemu. Jadi tujuan akhir apa? Kremasi. Ayo kremasi barang-barangmu. Makanya jadi nak kéweh nyatuang Bali jadi mau makedep. Kenapa bisa begini? Kenapa bisa begitu ya? Pidan lo ke pura deh, nang udiang ke pura, Betara tedun. Nah, sing mesti ngomong apa, bin? Dia jadi sing. Pura deh. Kenapa ke pura, Pak? Betara tedun. Pak kéngkén tedun. Nak Ida kal macecingak. Memang né Ida sing macecingak. Koné Betara bisa nyingak di mana-mana. Kéweh ngajak. Makanya jani jén lebih tengetan rangda kén Betara ané mula seken. Rangda, biar sing pasupati tenget. Jumah Tabanan magantung di kresek idup rangdané. Beli rangda bedan di buaya. Paling kresek barak to, karena musim hujan beli gantungang bakat di punyan kamal. Wah, uyut. Muyukan isiné. Rosok kreseké. Duh, sungsung jauhnya kéné sugra Ratu Betara. Jumah beliau kejadian gitu. Tamu reretan di punyan kayuné ngencah aja liu konyo ngabuk canang misi kerauhan. Waduh. Dini ro mapica nira. Buat tawang tamu reretan ané kerauhan sing ngenang-ngenang, Bin. Gumi jani to makale raga pang seken berpikir secara logika, carane kéngkén, apa ané gaéké leluhuré pidan, tekekang, kenapa? Orang dulu lebih jauh lebih pintar daripada orang sekarang, pidan ngaé pura, sing perlu ngaé bansos, sing perlu ngaé proposal, tapi nyidang. Pidan ngaé pura sing perlu ngantosang bin ada ané madan kunjungan DPR, modalin tetep jalan. Jani sing. Yén sing ada ibah, sing nyidang majalan, maka liu putné ibah-ibah jani. Tiangné ibah, penyengkerné ibah, terus nyaman tiangé, mula agak ibah-ibah jelemané. Kéweh ngajak ngorta to, yén to ajak ngorta nak sing dinganga munyiné kadang-kadang, ya inget ajak ngayah, ya sing ajak ngayah, yén sing ajak, ya uyut, yén bo ajak ngayah, sing mabeta-beta. Nak kéweh ngajak nak buduh-buduhan, ubin nak mangku guna jani. Konyo pergina dadi mangku. Kéweh. Nengok nyenak saru gitu. Kadang-kadang sing dingeh jak ngorta, tiba-tiba nengok keridiané. Yén bortang, pinjem né dingeh, uyut keridiané gitu. Yul! Yul! Gamlang, gamlang. Sinama situasi hujan nih. Mang, mang. Hai. Sing cocok gambarnya. Nah, itu mara. Igal, igal, igal. Mik selamat ah. Ah, tenang, tenang. Tenang, tenang. Jadi sing Ngelih, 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 ngelih. Ngelih, ngelih. Kowe mau ujan, ngelih. Kendang, kendang, tegep. Nah, nah. Eh, ujan kendangan kebang. Mai melih, melih. Ijo. Ujan. Yén ci sing bani ujan jaunan to, ci ngayah mai. Bukan sing bani. Engkén? Pipis bokat jemak. Sing to bukan abo jemak ci sesari ci ngayah. Né madan geginan iraga né dadi pragina. Makanya yén biasané bo maan pipis nak mulih. Oh gitu. No. No. Mai liak. Bing nang liak ci gelem nyanan jadi mau masalah. Pak panitia, sing ada pajang. Kéngkén kecang nih. No, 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 sandal ke sing ngidang nyaluk bosang itu. Kumara seken sakti. Engkén? Cero mémén cang jumah. Engkén? Bisa ngeliak. Serius? Mémén ci bisa ngeliak? Ajan. Dadi apa? Dadi kucit? Ada di mengui nih, ada sing nak cero mémén cangé. Dadi bojog. Ah, cenik to. Dadi gajah. Ah, cenik to. Dadi macan. Sing. Cenik to nu. Cenik. Gajah gedé. Ah, cenik. Dadi badé. Aing. Dadi apa? Dadi helikopter. Dija dadi helikopter? Pang seken mémén cang dadi helikopter bisa dadi. Adi tawang ci mémén ci dadi helikopter pidan ci nepuk. Bisa nyo tepuk. Bisa nyo tepuk ngoto caci patuké ngoto ngejak sekan, oh. Sing dadi betawang ujan enggak ngoto mémén cang dadi helikopter. Ibi ada kebakaran jumah, cang teka, puun nyepuk. Ning ngoyong malu adi ini mau balik di wantilan ning ngoyong. Ngalah lah, ngalah. Ayo cing ngalah, mau jak mulih cang kéngkén sing megamel. Bebukut, ci. Ci aja maju man, ci. Ini mikir tagihan plastik nih. Yuk, konslet nyen, yuk rugin panitiané nyen. Setrum bungut cang nyen. Sing nyetrum, mek kene sing nyetrum. Sing nyetrum. Sing ngawag-ngawag cara bisanya bungut cang setrum iki. Iya, anda nyetrum bungut, bisanya kan ci aja cang sing ngigel-ngigel. Sing cicak cang bisanya ngigel. Nyen aja, ci. Wah, cang ngipi mirip tuh, Bu. Bu yang ngipi tuh ngudiang cang orden, ci. Nah. Nah, tuh, Bu, raga cerita tangkil di Besakih gitu. Ci, Bu, mang ke Besakih, Bu nyinep di Besakih. Mang ke Besakih. Sing. Sing kéngkén maksudnya. Madi manggutan sing gitu naé. Sing. Sing serius, Bu, mang ke Besakih. Sing. Sing mang. Sing. Yén sing dong kipekan sing dong dia manggutan. Au gitu mara manggutan. Bo rencana cang bangkat kema ke Besakih kala buung. Jadi bisa buung ci ke Besakih nak kéngkén unuké. Pipis sing lah. Mau gelem dulu ke Besakih ngalih pipis, carané gampang ya dong ke Besakih tangkil. Ada timpalé milu ke Besakih, dia duduk nak ngaturang bakti di Besakih. Apa taén cang kéto ci ngula-ngula cang kan terus mai cang tutuk kéto ci geus katigiannya. Saksok cang bungut ci ngomong. Biasa ngoto biasa. Biasa ngoto nih. Biasa ngoto sing seken njul sing mang ke Besakih ci. Cang bu mang ke Besakih pindo. Pindo ci kemu mikereng sajané sing wadé Betara nepuk. Iya, nepuk sing Betara cang di Besakih, nah ramé di Besakih, nah lé nepuk cang Betara cang nyek ada nepuk, ah. Sabar, sabar, nak. Sabar gara-gara ci bocah né sabar. Ci bener-bener nak orang ke Besakih, kapan-kapan rajin cang ke Besakih pindo, tapi ke pindo sing maan muspa di kawitan. Pindo sing maan muspa di kawitan, Ci. Pindo cang sing muspa, nah. Men kéngkén komunikasi ci dadéné. Sing maan ke Besakih kan tanggal uganto purnama kedasa. Berangkat cang jam 3 di jumah. Besakih. Parkir cari parkir paling bawah, ramé pemedek. Langsung cang ke pura kawitan cang di pedarman cang di Pasek. Pak. Weket to kéngkén to sempok sing masesak-sesak ci ditu toto anda medek. Masesak apa cang kemo makalo uling jam 4 cang ditu sampai jam 7 semengan. Nyekad jam 7 cang ditu. Apa takonang ci biin, Jul? Mé petang 3 jam ci ditu ngoyong majujuk kén sing laya-laya basang ci. Ngomong tuh jangin titik koma aja bedik apa ya? Nah, nah, GWS tuh. GWS apa? Cenik kayak itu. CGT. GWS, bungut ci GWS, CGT. Jangan benar, Ci. Jangan salah. Belus itu belus. Wah, belus, bocang berpikir, dé, kadir sing ada pajang, dé. Dé, dini ngigelnya, beten Jepunnya. Miencang dini patuh, sing kadéna bluluk, ah. Di bluluk apa tuh? Lengar tuh. Celuluk. Celuluk kunyul. Nah, kungap. Sing seken uga nonton cang sampai jam tengah sia cang di pedarman cang pek pedarman cang Taman Pasek. Langsung cang pindah mabakti di pedarman Pandé lah cang. Nen, nen, nen. Ikan Pasek. Oh. Ujang ke Pandé muspa. Pek di Pasek. Pandé lah cang di Pandé cang mabakti Ratu Betara Pasek. Titiang diki kangguang diki kosong gitu. Mesaut Ida Betara. Sing mesaut Ida. Men kéngkén. Ayo, ayo, belus aja no. Dé kadir cang semeng ngigel ben mani. Ngelah baju néné nengken besik. Si kudung lah baju. Besik. Tuh. Lacur ci mula. Cang sia ngelah baju. Kéngkén kal isolasi néné. Apa? Isolasi né. Isolasi kéngkén. Tuh cari jalan keluar. Solusi. Kéweh. Nah, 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 gedéang beraga jauhnya mah. Ngomong gue mulih jak konyang mau pangkang suut ngigel. Dang sing suut nak Betara kal tedun. Bang Yang je itu tedun perarakan. Jauh jelema campak ini kuningan je posisi ku. Kamu itu. Maaf, Ida Betara. Cek ada ci nyeh Betara ci. Cang biasa aja Ida Betara. Serius? Wah, ci sing nawang. Sing? Wah, ci belog tuh cang biasa aja Ida Betara. Betara ini bawa Betara. Betara sombong ci dari jelema. Betara tepuk. Pusing taén berarti. Betara tawang. Maksud ci kéngkén sebenarnya. Makanya cang sing ngerti jak maksud ci. Cang sing ngerti jak maksud ci nih. Tuh, adi itu ya memang, oh, bembon ternyata bener degeng gitu. Ya, iraga. Mai udah di jeroan di tengah kok tuh, mai. Terus sih. Eh, Bu, eh. Selang jebos kalane. Nah, jano, oh, jangan di tengah memon lu. Sekan belus nih. Kecil minum sami, oh. Wih, manis semua. Semua ngigel kan aku. Ini ganyar. Nasib jelek aku. Baju kan ngidang, kalangnya belus kéweh ngetung, Bu. Ngap. Oh. Panggil yang bepatih yuk. Cang sing ada pajang ditu kapar jemacang. Kapan wong ini tetep saja. Oh ya, patih sing wani pesu. Karena Jadi ngawakan titiang Gusti Patih sampun ngemedal niki kari ujan lebat sekali. Eh, eh, malu, malu.